Hallo, airorokita ntae nanu Evelyn ene Mukulat, wemada taata naata naa enontoyie naibahatikate atum inkera eton itu epuo kiama. Natoyio kuna. Etejo kidapa miu eruat eng'oki. Itokeita ninche ntoyie natumito nkera itu epuo kiama toosababuni kumok naleng. Naa ore mojawapo, labda itutulia entito oltung'ani onyorr murrano naleng, eyaita murran kumok omirribore ilo otipika ina otipika enkerai nidumu alo aing'uaa nejoki mee enaai ejoki mayieu nahoke. Nemaa oltung'ani apal aiho peyie amu enyorra oltung'ani nkera nepal aiu ina kerai. Etii taa aina nijo ina.